En nuestro entorno natural, los animales dependen del agua para sobrevivir, pero a veces, un simple descuido puede convertir un recurso vital en una trampa mortal. Una apertura mal tapada en un silo subterráneo como este puede ser un peligro invisible para la vida silvestre, sobre todo en zonas así, en las que la sequía suele ser elevada. Los animales curiosos pueden caer accidentalmente dentro del silo mientras buscan agua, sin poder encontrar una salida. Agotados y sin comida, la mayoría no lograrán sobrevivir. Afortunadamente no hemos encontrado ningún animalito en su interior, pero sin duda, dos piedras no son la mejor tapa para este efecto trampa, que puede ser peligroso también para cualquier ser humano o mascota.